السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Hadirin hadirat, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh hari ini menjadi materi tausiah kita adalah rukun nikah. Jadi, sesuai tupoksi kami di kantor urusan agama mengenai pernikahan. Iyaro riasengnge botting, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, siddi totu kebutuhanna tauwe. Jadi engka siare-are eganna kebutuhanna tauwe ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, neke engkami tellu kebutuhanna tauwe, de nawedding lebbi, de nawedding kurang. Ko lebbi malasa, ko kurangi malasa to. Yang pertama iyanaritu manre. Jadi kebutuhanna tauwe manre, yakko engka tau kurang anrena, duampenni duangngesso, tellumpenni tellungngesso de namanre, malasa iyatu tauwe, malasa. Ko topro paimeng sibalikenna, ko engka to tau sakitturi melo manre, pura manre subuh, depa namatu nabuka tauwe, malupusi, tappa manresi, malasa to. Kemudian kebutuhan yang kedua iyanaritu matinro. Ko engka tau de nengka namatinro, duampenni duangngesso, tellumpenni tellungngesso de namatinro, malasa tu iyatu tauwe. Ko topro paimeng sibalikenna, ko engka to tau sakitturu melo matinro, malasa to. Ri lalenna pepatah Arab e makkeda, iyaro tinroe sittu sa'atin lirrajuli wa sab'u sa'atin lil mar'a wa alfu sa'atin lil kusala. 6 jang tinrona orani, 7 jang tinrona makkunraie, 1000 jang tinrona tau kuttue. Alhamdulillah, okko jamaata idi Masjid Raya de to gaga tau makuttu, nasaba de to gaga tau matinro 1000 jang. Yang ketiga, kebutuhanna tauwe de nawedding lebbi, de nawedding degaga, ko lebbi malasai, ko degaga parellu ura-urai. Iyanaritu botting, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kebutuhan manusia. Iyanaro ri lalenna iye subue wale kesempatan untuk menerangkan mengenai rukun nikah. Iyaro rukunna nikae, arkanun nikah khamsatun. Jadi lima rukunna nikae, tomatoa malebbi engkae maneng hadire. Nomoro siddi zaujun, calo botting oroane, wa zaujatun, calo botting makkunrai, wa waliyun, wali, wa syahidani, dua orang saksi laki-laki, wa siga dan siga. Jadi iyaro laite ko televisie, oroane siala pada-padanna oroane, okko negara Thailand. Sisalani sibawa agamae, nasaba iyaro rukungnge de nawedding degaga. Engka oroane, engka calo botting makkunrai. Jadi de nacocok siala tauwe, oroane pada oroane, yaregi makkunrai pada makkunrai. Nappa iyaro riasengnge rukun nikah engka maneng sara'na. Engka maneng sara'na. Calo botting oroane, calo botting makkunrai mesti pada-pada selleng. Biasa to engka okko kantoro KUA, tomatoa malebbi engkae maneng hadire, melo botting beda agama. Engka selleng, engka to Hindu. Ya hal selleng oroane, Hindu makkunraie, de nacocok. Mesti selleng oroanewe, selleng to makkunraie. Ya, mesti pada-pada pa agamana tauwe, nappa wedding kawing. Yakko de na tania selleng, Kristen pada-padanna Kristen kawing, engka tu buku nikana, neke okkoi kantor catatan sipil massu iyaro buku nikae. Yakko Hindu pada-pada Hindu, Buddha pada-pada Buddha, Kristen pada-pada Kristen. Iya mega biasa lao kantoroe, melo tama selleng, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, makkeda catatanni bawang napacceo. Makkeda puraka kawing Hindu, engka tu te buku nikata, makkeda degaga buku nika iyamihe. Padahal engka okkoi catatan sipil. Gamma keluarga, anggotata, sahabatta, non muslim, parellu ipodang makkeda engka tu buku nikana tau yakko tania selleng, neke okkomi catatan sipil massu iyaro buku nikae, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kemudian syarat yang kedua, tidak ada halangan secara syar'i untuk melakukan namanya pernikahan, terutama iyaro calo botting makkunrai, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Calo botting makkunrai. Kemudian calo botting makkunraie, misalnya janda. Nasaba okko KUA-e mega kasus makkoro, massarang sibawa lakkainna, janda. Iyaro jandae, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, akko makkunrai massarang sibawa lakkainna, engka tu riaseng masa iddah. Mattajeng, ri wettunna mattajeng. Yakko massarangngi, 90 essona masa iddana. Jadi di dalam masa iddah iyaro, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, de siseng nacoco seddie makkunrai, areggi seddie makkunrai, janda, tarimai lamaranna orani. Yakko masa iddai, sebelum lettu iyaro 90 essona. De nacoco, naharamkangngi agamata tarimai lamaranna tassiddie orane. Makkeda biasa gangka natarima lamaranna oranewe janda, biasa. Depa nagenna 3 puleng, nappa de 2 puleng, tappa meloni mendaftar okko KUA-e, berarti malanggarni. Mennang ke tarima lamaranna tauwe, na depa nalettu iddah. Naharamkangngi agamae, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Jadi malliwepi 90 essona, nappa wedding natarima lamaranna orane laingnge. Aga saba'na? Nasaba ri lalenna masa iddana tu makkunrai akko massarangngi lakkainna, wedding sirewekeng tanpa akad nikah baru. Wedding sirewekeng, pekkoni akko natarimai lamaranna orane, tappa taggiling atinna. Misalna tomatoanna tarimai lamaranna orane, taggiling atinna iyaro ana'na jandae, sirewekeng sibawa lakkainna, aga melo pegau. Tattala undangangnge, tetto kalampa'na Pak Usman. Agana. Kan iyaro yakko sirewekengngi tauwe, longi bawa KUA-e. Dua orang, saksika dua orang saksi makkeda, meloka rewe okkoiko, nakkeda oke, purani. Selesai, tanpa akad nikah baru. Pekkoni akko natarimai lamaranna tauwe tappa melo tappa sirewekeng. Mancaji sussa, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Jadi naharamkan tu agamae secara mutlak, baik lamaran secara jelas, sharih, maupun lamaran secara kinayah, yakko massarangngi tauwe, yakko janda. Sebelum sampai masa iddah, iyare'gi 90 essona. Kemudian, yakko matai lakkainna iyaro makkunraie, siaga tosi masa iddana? Masa iddana 130 essona. Jadi selama 130 essona, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, de siseng nawedding natarima lamaranna oranewe secara jelas. Sharih. De nawedding. Neke secara kinayah, sindiran wedding. Neke de nawedding memperjelas makkeda, uterimako de. Yaregi oranewe de nawedding naperjelas makkeda, upojiko, meloka pubeneko de. Naharamkangngi agamae, yakko janda mate lakkainna. Neke yakko secara, apa namanya, sindiran wedding. Misalnya, engka janda poji-poji. Mate lakkainna. Wedding makkeda tau oranewe, beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Megamo makkunrai okko kampotta, ikomi bawang mega orane pojiko. Tapi aja tapatterui makkeda termasuk iya. Makkuamiro. Iyareggi yelliangngi hadiah, yalengngi hadiah. Yalengngi wajaju misalnya, engkana tu perasaanna makkeda napoji-poji ka kapang iye. Yakko cappu masaiddaku iye parellu tajeng-tajengngi. Yalengngi hadiah, yalengngi skincare. Ya, yareggi hadiah badda pipa. Misalnya, de'na mi wedding makkeda upojiko, de'na wedding lettuki, nasaba masa iddah. Ya, aga saba'na wedding mo secara kinayah, secara sindirang tomatoa malebbingke maneng hadere, ka de'to nagaga laleng makkeda tuo paimeng lakkainna dia. Niyami ako massarangi tauwe secara jelas, secara sindirang tidak boleh. Karena masih banyak peluang sirewekeng sibawa lakkainna iyaro makkunrai tomatoa malebbingke maneng hadir. Niga missengngi. Ya. Kemudian makkunrai mattampu namate lakkainna. Engka to tu iddana. Jadi de siseng nawedding natarima addutana yaregi lamaranna oronewe yakko mattampu mopi. Ya. Purapi memmana matu, nappa wedding natarima lamaranna iyaro oronewe. Ya. Jadi iddana tu makkunrai yakko mattampu i nassarang, lettu memmana. Yakko arua uleng tampu'na, siuleng mani memmana, siuleng mani mattajeng, iyana paccuana e wedding toni. Iyami yakko nappai siuleng mattampu nassarang, arua uleng mattajeng tomatoa malebbingke maneng hadire. De siseng nawedding natarima lamaranna oronewe selama belum melahirkan. Ya. Engka na biasa makkunrai keberatan. Makkeda deje na adele. Magi? Iyaro makkunrai engka iddana. Asera pulona yakko massarangi tauwe, 90 essona, yakko matei lakkai 130 essona, yakko mattampu'i, lettu memmana, iya oronewe gampanna. Massaranna jajinna, melona tappa jaji. Makkuakue tomatoa malebbingke maneng hadir, mappammula tahun 2021, engka edaran Direktur Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam Kementerian Agama Republik Indonesia mengenai pernikahan seorang duda dalam masa iddah istri. Yaregi to makkeda sibahul iddah. Jadi iyaro oranewe bapak, bapak sekalian, mattajeng-tajeng totu. Dena langsung makkeda massaranna sibawa benena tappa bajanna tappa melo botting. Jadi engka yaseng sibahul iddah. Yakko massarangi sibawa benena tauwe, 30 pi purana massarang, yareggi 90 essona purana massarang, nappa wedding icata pernikahanna okko kantor urusan agama. Sibahul iddah senna. Makkedaki, produk hukum baru ga iyaro? Tania. Engka memang nabiasa pura nabahas to panritata, pada-padanna to panritata Wahbah Suhail, pangaranna kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, engka memang napura nabahas mengenai sibahul iddah. Mattajeng-tajeng tania iddah, iyaro orane dega iddana, neki mattajeng-tajeng lettu cappu masa iddana iyaro manta benena. Jadi itu necata okko KUA e, cappupi masa iddana benena. Aga saba'na tomatoa malebbingke maneng hadire? Nasaba alasan yang pertama, yakke tauri matu engka pernikahan siri, yaregi poligami terselubung. Poligami terselubung, misalnya, oroane, benena massarang sibawa benena. Purana massarang sibawa benena, tappa siala sibaie. Botting. Ya. Depa naleppai idda iya benena 90, depa nagenna 90 essona, ka wedding nareweki. Sirewekeng sibawa bene riolona. Agana? Iye berarti istri siri ye, bene pertama. Iye istri siri de nagaga buku nikana. Nasaba wettunna masserang sibawa iye lakkennae, tare maneng buku nikana ko KUA-e. Tare. Pettu perkarana, yalai akta cerai. Iya akta cerai na lakkenna napake mabbene. Mabbene munri. Wettunna pake mabbene, massenga i bene rioloe. Makkeda, anue, nasenga i bene riolona, makkeda makanja-kanja bojo seddi bene rioloku. Na iye. Sirewakang. Ikkoni. Nasaba depa nasera pulona essona. Inilah menjadi istri siri. Iye pertama nange mancaji istri siri nasaba de nagaga buku nikana. Tomatoa malebbi engka maneng hadir. Yang dirugikan itu iyanaritu makkunraie. Ya, kongka masalah hukum perkawinan yang paling dirugikan adalah perempuan. Jadi, berijtihad Kementerian Agama, ijtihad kemanusiaan untuk kemaslahatan perempuan, diterapkanlah namanya sibahul iddah, mattajeng-tajeng oranewe lettu cappu masa iddana manta benena. Yakketori. Alasan yang pertama. Kemudian alasan yang kedua, kenapa ada namanya sibahul iddah, tomatoa malebbi engka maneng hadir, yakketauri, matu engka pernikahan terlarang. Makkeda engka ga biasa terjadi engka, taniami ko kampotta, alhamdulillah. Pernikahan terlarang. Siddi orone ubene dua makkunrai massulessureng, de nawedding, naharamkannya agamae, yaregi semahram, de nawedding. Engka terjadi siddi orone napubene makkunrai massarang. Depa naleppa idda tomatoa malebbi engka maneng hadere, magi nengka napubene sulessurenna. Iya makkunraie. Berarti pernikahan terlarang. Jadi nacciang agamae, naharamkangngi agamata, pubene siddi makkunrai, dua makkunrai massulessureng. Ya. Jadi, diterapkanlah sibahul iddah untuk menghindari pernikahan terlarang. Makkeda akkamma engka oroane napubene siddi makkunrai massarang, depa naleppa iddah nappa napubene si sulessurenna. Kaya ko leppa iddah weddinni leleang kanguluang. Yakko gennani 10 essona, yareggi mate dan sebagainya. Jadi makkuiro tomatoa malebbi engka maneng hadir sibahul iddah. Kemudian alasan yang ketiga, diterapkan sibahul iddah tomatoa malebbi engka maneng hadir, yakketauri matu engka oroane lebbi eppa benena. Jadi itu orane we, Pak, wedding mu eppa. Wedding. Aja mo tamasela, Bu. Yo. Wedding eppa. De na wedding lima. De wedding lima. Tapi makkedai ayatna Puang Allah Ta'ala, yakko de mulle adele e siddina. Napalalo sa masna wa sulasa wa ruba. Niki yakko de na yulle adele e siddi. Jarato oroane mulle adele e. Engkami biasa tau makkeda mengikuti sunnah Nabi. Niga je makkeda mengikuti sunnah Nabi yakko eppa bene? Ya. Yakko meloki maccinrolai Nabitta ri tujunna abbeneangnge, tacceuri maga batena Nabitta mabbene, umuru'na 25 taung nabotting. Yakko iya 30 taung lebbi de nalolos. Jadi syarat Nabi itu menikah umur 25 tahun. Bene pertamana Nabitta Pangulutta Khadijah, umuru'na 40 taung. Janda topa. Jadi yakko engka kallolo melo maccinrolai Nabitta, umuru 25 taung, abbene memenni. Kemudian syarat yang kedua, tasappa jolo makkunrai janda umuru 40 taung. Matepi matu iya bene pertamae, napaweddikki pubene anak dara, ka makkero Nabitta matepi Pangulutta Khadijah, nappa napubene Aisyah. Karena makkeda bai magapi namate. Ya aja napale takkeda maccinrolo ka ko Nabitta de tullai. Panna. Sininna tomatoa malebbi engka maneng hadir. Jadi yakketauri, terjadi pernikahan lebih dari empat. Ya. Aga saba'na? Misalnya engka oroane eppa benena, Pak. Massarang siddi. Tellu mani monro. Depa naleppa idda, bottisi. Jadi appani, siddi janda dalam keadaan talak raja'i, bettuangenna wedding mopa rewe, talak satu, talak dua wedding sirewakeng. Pekko yakko sirewakengngi, genne'i lima. Melebihi batas maksimal, tomatoa malebbi nennia sura-sura malebbi engkae maneng hadir. Jadi dena yulle adele edi, ya siddina. Ya. Kemudian engka si makkutana, makkeda aseppa, yakko janda, talak cerai, 90 essona mattajeng orane. Yakko memmana'i, mattampu'i lettu memmana. Yakko mate benena tauwe, iyaro lakkai, yakko bene mate lakkenna, jandae mate lakkenna 130 essona, 100 totu 30 essona orane mattaja yakko mate benena. Engka toga sibahul iddana. Yakko orane mate benena, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, detto gaga sibahul iddana, degaga. Namo pura nantara janasana benena lo kebburu'e, nappa rewe lo bolana ri tengngana lalengnge tappa melo mabbene jaji to. Ya. Cuma melanggar kebiasaan, melanggar kebiasaan. Dena melanggar agama, dena melanggar hukum, neke melanggar adat. Makkeda kaedana usul fikih, al-adatu muhakkamatun. Iyaro adat e bisa menjadi hukum. Bisa menjadi hukum. Jadi, pelanggaratta pelanggaran adat. Iyaro pelanggaran adat itu, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, parellu to ininiri. Nasaba makkeda tauwe, "Beh, magi nengka iyaro silalona mate benena, tappa nappa aje, depa aje nagenna siminggu tappa mabbene si." Melanggar adat. Nasaba idi, makkedai tomatoatta, taro-taro mi jolo marakko aga asenna, pallamerenna benemu. Ya, pettettai mi jolo. Kan pangadaretta idi makkuaro. Adatta okko mai kampongnge misalnya, mattabe-tabe yakko laloki okko yolona tau egae, tabe-tabe. Adat, yakko mappolo-polo bammi majjulekka, desa namalanggar agama, desa namalanggar hukum, neke makkedai melanggar adat, makkedai tauwe, "Bai, kurang ajara'na iyaro mappolo-polo bawang." Iya. Okko tana Ara, ko Makkah, tania adatna iyaro mattabe-tabe. Justru yakko okko kiro mattabe-tabe, maselang Ara'e. Makkeda aga tu pole. Mana makalele jokkana ye? Nasaba tania adatna iyaro. Jokka bammi. Tapi adatna Ara yakko melo i sijagguru, mappangewang, melo sijagguru. Tappa iyaro balinna nacapu-capu janggo'na. Apa nabaca salawa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Tappa paja macai sikaddao. Tacoba-cobani ko kampotta paratte iyaro. Yakko engka tau melo sijagguru, tappa le capu-capu janggo'na, "Allahumma sholli ala Muhammad." Kira-kira aga kejadian? Matteruki kapang lai ladu. Jadi dena iya manenna tu agana senna, adatna tau e koro e tiwi lokko Indonesia. Makkutoro sibalikenna tomatoa malebbi engkae maneng hadere, detto nacoco adatta le tiwi lokkoro. Nacacawaiki tauwe. Jadi, yakko engka tau mate benena, desa gaga sibahu iddana, tidak melanggar agama, tidak melanggar hukum kalau menikah cepat, tetapi melanggar adat, melanggar pengaderan, kebiasaan di kampung kita. Kemudian, secara singkat, rukun nikah yang ketiga, wali nikah. Iyaro wali nikah, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, de gaga laleng tolai ambo'na tauwe mancaji wali yakko tuo mopi. De gaga. Akkamma makkedaki engkae ambo'na ko Kendari, okko Kalimantan, sura-suranna banna mancaji wali, de nacocok. Ya. Ambo'na pa, de nadapi rewe'e, lao yoko kantor KUA setempat di Kalimantan, mellau sure tauliya bil kitabah, penyerahan wali secara tertulis kepada KUA di tempat menikah anaknya. Misalnya KUA Pancarijang, engka tertulis, namo de nalao, de nanarewe, iyanaro berdasarkan tauliya bil kitabah, penyerahan perwalian secara tertulis. diserahkan kepada Pak KUA atau penghulu untuk menikahkan atau Pak Imam. Ya. Kemudian yakko maggare-gare i mateni gajero ambo'na atau kana de, wali hakim. De nacocok makkedai, de naissa makkeda kegi monro ambo'na. Sura-surana banna, amorena banna, de nacocok. Wali hakim. Tidak diketahui keberadaannya. Makkebbuang pernyataan iyaro botting makkunraie, orang tua saya Abdullah bin Malik, misalnya, alamat tempat tinggal tidak diketahui. Jadi pengantaranna ko lurae tidak diketahui. Alena makkebbuang to pernyataan tidak diketahui. Wali hakim. De nawedding lette lokko sura-surangnge. Yarega ko amaurena dan sebagainya dan sebagainya. Ya. Iyapa nawedding lette yakko matei ambo'na, tomatoa malebbingke maneng hadir. Manessani mate ambo'na, berpindahlah kepada wali terdekat. Kemudian biasa to kasus pernikahan, iyaro ambo'na tauwe engka biasa de namelo mancaji wali, macai. Biasa ko massarangngi sibawa indo'na macai. Yaregi melo mellauwi sesa di pappenre, ya to? Biasa maneng iyaro. Magi de namelo ambo'na mancaji wali, mellauwi di pappenre. Pokokna manyameng mo yakko na 10 pessona nabotting. Yakko sesso meni melo nabotting nakkuaro, aga nami pegau. Jadi yakko engka ambo de namelo mancaji wali anakna, sappaki pakkuraga turu edakati, edakati. De nawedding to patturennu. Yakko ciani temmakkua, loni iyaro anana'e okko pengadilan agama, mellau permohonan wali adal. Bettuangenna wali adal, de namelo ambo'na. Ditunjuklah kalau keputusan pengadilan agama, ditunjuklah kepala KUA untuk menjadi wali hakim. Jadi de gaga lalenna tu de nabotting tau yakko melo isipojiwi. Namo ambo'e cia, engka riaseng wali adal. Jalan terakhir mi iyaro, neke iyaro ambo'e, biasa yakko massarangi tu sibawa benena na cia. Biasa de nepoda-podang tappa engka lettuki anakna natarima tauwe. Engka ne biasa keluargana makkeda, "Ah, iya bertanggung jawab." Oh, de. Tetta iya ambo'e, tomatoa malebbingke maneng hadir. Namo massarang, namo de to sionroang, tetta iya ambo'e. Engka to biasa makanja. Pakkuragana tauwe makanja. De siseng namelo ambo'na waliwi anakna. Macawe'ni bottingnge, melo pengadilan bermohon wali adal, de nanulle massu'e nappa pernikahan tattala undangengnge, engkana catering pura na charter, engka tona elettong dan sebagainya. Ya. Pekkoni cia ambo'na. Tapi engka sahaba'na ambo'na makkuraga makkeda pekko caranai, laoni mabbicara siba ambo'na, magi je tacia wali anatta, namo maga caita anatta to iyaro, makkeda de je umacai, magi pale tacia, meloki ela sesa di peppenre, kada de tojo parellu dui. Mateni. Jadi aga pale? Makkeda iyaro ambo'na lapung makkunrai, melo tokkas usedding iya, pasiala pemeng sibawa emma'na. Iya. Baik. Tappa makkeda ero sahaba'na iyanatu jaji. Legilingi indo'na iyaro makkunrai, makkeda jajini. Makkeda, aga nellau? Dui ga siaga? Ai, de naparellu dui. Aga pale? Tersinggung ya? De na tersinggung. Magi pale? Mettani gare manrasa-rasa, dega tau manasuangi, dega massessakangi. Iya jaji, makkeda meloi sirewekko, ko iko, iko jolo, naseng melo alena jolo mi pakawing siba idi, nappa pakawing ana'e. Makkedai emma'na, wah, iyanatu jaji. Jaji mariolo ya pakawing ambo'na siba emma'na, nappa pakawing ana'na. Jadi akkama engka ambo cia-cia mawali ana'na, massarangi siba indo'na anana'e, pada de'pa gaga mabbene, de'pa gaga mallakkai, tacoba-coba gare pasirewekeng. Wedding jaji tu. Makanja pa iyaro, eppa tau tudang botting, tomatoa malebbingke maneng hadir. Jadi wali nikah. Nah. Kemudian iyaro riasengnge wali nikah, engka sara'na. De makkeda wali nikah, mentang-mentang wali nikah engka tau paggurui gare. Makkeda kaminang malebbi pakawingngi ana'e iyanaritu walinna. Apalagi akko ambo'na. Ya. Ba, cocok iyaro. Selama iyaro ambo'e, walie, memenuhi syarat. Aga syaratna, tomatoa malebbingke maneng hadere? Syaratna iyanaritu beragama Islam sudah jelas. Ballega sudah jelas. Syarat yang penting juga adalah adele pi iyaro walie. Bettuangenna adil, tidak berbuat maksiat, taat beribadah, makanja sempajanna, mangaji iyaro ambo'na ro, kaminang malebbi pakawingi ana'na. Yakko maggare-gare i sempajanna, maggare-gare, mangaji, de naisseng makkeda magapi na mangaji, kemudian yakko parinung toi dan sebagainya pekkoni. Iyanatu saba'na tomatoa malebbingke maneng hadere, engka riaseng wakkeliki okko Pak Imam pakawingi ana'na. Jadi makkeda tawakkeliki ka Pak Imam, pakawingengnga anakku Fatimah binti Abdullah sompana siddi ciccing ulaweng. Sibawa Herma misalnya, sompana siddi ciccing ulaweng. Wakkeliko ko Pak Imam, Pak Imam manessa massempajang, manessa mangaji. Manessa de na berbuat maksiat, tomatoa malebbingke maneng hadir. Jadi, pekkoni yakko ambo'na pakawingi si, iyaro sara'na mancaji wali, de naddekke ko ambo'e. Jadi, wakkeleki tu ko Pak Imam, ko petugas sara, ko Pak KUA. Ya. Kemudian, yang terakhir, siga. Ijab kabul. Okkoniro ijab kabul, tomatoa malebbingke maneng hadire, palliseki riasengngi kawing. Ketu yaseng biasa iseng kawing. Iseng kawing. Tania iyaro iseng kawing tomatoa malebbiku engke maneng hadire, di 50 sebbu, 100 sebbu tama kantongna Pak Imam, tania. Ketu biasa engke iseng kawinna Pak Imam. Ko pura kawing tau, tania. Iseng kantong iyaro. Iyaro iseng kawingnge tomatoa malebbingke maneng hadire, sebelum akad nikah, palliserini iyaro kawingngero manniai botting orani. Makkeda berniat menikahi Fatimah semata-mata karena Allah. Puraka botting matu agi-agi nagaurangnga. Namo esso-essoka nacairi, deto macai. Makkiro. Iseng kawing iyaro tomatoa malebbingke maneng hadire, palliseki nia, makanja. Ya. Aja gara-gara cerini ko benena tappa macai to. De na cocok macai orani tu yakko cerini ko benena, na purani ji makkeda, "Saya terima nikahnya Fatimah binti Abdullah dengan mahar tersebut tunai karena Allah." Jadi, o tarima maneng, agi-agi nagaurangnga. Yakko dua tau pura aku botting nakkaripu, o tarima to. Lawallami babbadda masuli-suli e lalasi. Tarimai. Nacairika o tarima to. Pokokna itarima maneng. Iyaro tanggung jawabta idi riasengnge oroni. Engka biasa lo konsultasi ko kantoro'e, ceri ko benena. Tania to ko mai maskirai tania. Aja ni tappuasenna, issengngi matu. Ceri ko benena, magaki lo konsultasi, Pak. Maga memangngi turu ceri kaja ko beneku. Kadaka yakko cerimi okko beneta, talo konsultasi okko KUA e, salah alamakki. Magi nengka salah alamat, nakko memang konsultasi tauwe, Pak. Makkadaka namoje idi, turu ceri to. De gaga solusinna, akko ceriki to mammakkomi bawang, asa purani makkada saya terima nikahnya. Wallahu a'lam, Allah lebih mengetahui, engka ceritana pangulutta Sayyidina Umar bin Khattab. Iyaro pangulutta Umar engka sahaba'na turu ceri, turu nennaki ko benena, nennaki. Melo illo mappissau pangulutta Umar, supaya pangulutta Umar nanasehati benena. Kan pangulutta Umar masegga, berwibawa, yengkalinga paunna, namoje setangngi metau toko pangulutta Umar. Lettu bolana pangulutta Umar, tomatoa malebbingke maneng hadir, nappai melo makketto-ketto iyaro sahaba'e, nengkalinga topa benena pangulutta Umar mannenna. Kada mateni. Beddui. Pada-padai. Madde. Lai sedding ko pangulutta Umar, magi madde. Kada melo kanangnge lo mappissang beneku, turu mannennai. Lettuka yolona pintutta, nappaka melo makketto-ketto, wengkalinga topa beneta mannenna. Jadi de najaji, makkeda pangulutta Umar, aga naje melo egaukangngi. Makko maniro. Beneta mannasuakki, beneta massessakekki, beneta pasusui, pasusu anatta. Anatta. Alena maneng jamai jama-jamangnge, natania jama-jama pokokna iyaro. Tania. Iyaro mannasue massessae tania jama-jama pokokna makkunrai, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Na alena maneng jamai. Jadi wajar tu yakko mannennai. Makkeda Pangulutta Umar, wajar akko mannennai nasaba mega ladde jama-jamanna najama tania jama-jama pokokna. Ya. Tapi iyaro ibu-ibu yakko mannenna moi, insya Allah, Pak, selesai maneng jama-jamangnge. Tacoba, taperhatikan moi. Magi mutala i lipa'mu, mutala i wajajummu, rapi maneng. Makkasama pajana mannenna, selesai maneng. Mapacci pennewe, mapacci care-carewe. Ya. Yakko mannenna tokki tewai, de gaga jaji. Gaga. Tapi yakko mannennai, nappai maringeng maneng najama jama-jamang yakko mannenna iyatu beneta tu. Ya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Jadi, makkeda Pangulutta Umar, mega ladde jama-jamanna ko bolae, tania tugas pokokna najama. Kan iyaro mannasue sitongenna idi oranewe, tugasta tanggung jawabta memberikan nafkah lahir batin, bettuangenna lahir batin, lahir makanan, pakaian, tempat tinggal. Yakko de tulle mannasuangngi beneta, yakko elei telleangngi nasi kuning. Makkuamiro. Yakko tangesso telleangngi nasu palekko. Yakko wenni tello manre basso. Tanggung jawabta memberikan nafkah, makanan, pakaian. Yakko macare-carepai wajajunna beneta, telleangngi cakar. Tapi karena di dalam keluarga ada penghematan anggaran, naturu'i beneta keuangangnge, yakko melliki nasu, telleangnga nasi kuning, esso-esso bai mega ladde parongkosanna, malebbi ya mannasu naseng. Malebbi massessakka. Yakko massessakki, tassitau dua taung ipake wajajue. Yakko macarepana tappa telliakkassi nasaba tanggung jawabta, bae, cappui duie. Makkuimiro, tomatoa malebbi engkae maneng hadiri. Jadi tugasna tu benewe ri lalenna bolae, rumah tanggae, berdandan untuk suamina, mabbello untuk lakkenna, kemudian melayani suami, mattampu, memmana, mappasusu, iyamiro. Aga saba'na namabbello untu lakkenna, nasaba iyaro lakkaiye, oroanewe, kelemahanna tu oroanewe, Bu, okkoi matanna. Jadi biasa tu yakko engka oroane nengka tau lalo mabello-bello naita maccio matae. De, taroni depa upatto. Biasa maccio matanna. Jadi iyaro makkunrai benewe yakko de nissengngi mabbelloangngi lakkenna, yakke tau ri matu engka makkunrai laing, iyami nabbello nasaba lakkaitta nabbelloang. Nisseng makkeda okko matanna kelemahanna iye. Nah, iya tosi bainewe, parellu to bapak nisseng kelemahanna tu beneta okko docilinna. Jadi de nawedding cairi. Yakko makkedai, "Pak, telliangnga ulaweng." Tajanci moi jolo, aja tamacai makkeda turu ulaweng, ulaweng, ulaweng. Kamu itu de mpakai de. Aja tacairi, tajanci moi. Purapi mengngala tauwe. Walleakku ulaweng, ulaweng aga je, 24 kara, 10 gram, ba, insya Allah purapi mengngala tauwe. Sisenna pura mengngala tauwe cappu duie. Bage-bage. Nanre balawa se. Mellausi kegine je pottoe. Ulawengnge. Aja tamacai makkeda, "Is, iko nanre balawa." Tajanci si. Pokokna turu janci bawang tu ibue, manyamenni nasedding. Nasaba okke docilinna monro kelemahanna tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kemudian yang terakhir, engka biasa ibu-ibu makkeda, "Meloka iya lo massanro." Magi tassanro? Makalellengi je kedona bapanna, iyaro matanna wae kamata-mata. Engka baca-bacana tu, Bu. Aja talo massanro masolangi akidata, mappulo taunni okko Masjid Raya mabbere jama, aja na gara-gara matanna lakketta kamata-mata tamelo lo massanro. Idi nabbacai. Kabaca-bacana tu, terakhir iye, 3 menne, gennani 6. Tette 6, 10. De isseng makkeda makkanre gero tau de. Biasa mi wengkalinga tau, jadi upalettukeng tokki. To. Iyaro yakko meloki makkebbuarengngi kopi lakketta, tasinrukengngi kopi. Anu biasa. Nappa baca makkeda, "E Puang, tapapettangi pakkitanna lakkekku, yakko meloka mata-mata pada toha pettanna ye kopie. Pura iyaro sinruka sigolla. Makkeda, "E Puang, tapacenningi atinna lakkekku mappoji lao ria pada toha cenninna ye gollae." Garuni yakko redeni wae pellae, makkeda, "E Puang, tapassiddi atikku, atinna lakkekku, atinna anakku, pada toha assiddinna kopie, gollae, waee, de'gaga passarangenna." Tatambai mani bawa puji-pujiang, "Alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. E Puang, lindungilah suamiku dari godaan ABG dan non ABG." Iyamiro, tacoba-cobani gare, Bu, yakko poleki matu massempajang subuh, tabbuareng kopi bapak e. Minung ga tau de? Wah, mappuasa tau e. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.